Nyob zoo, qhov ntawm no yog txoj kev tuaj pem Npab Nas tuaj thiab tuaj nraum Nas Heb Nas Tias tuaj. Nyob zoo, qhov tim no ces yog, zaj tim no ces yog Hmoob lub zos Hav Npos. Nyob tau kho siab tiag tiag, lub caij no kab, cov kab quaj quaj, xaij xaim no quaj quaj heev thiab. Tshav ntuj kub kub tab tom luaj teb hlawv zom zaws, luaj teb tag zom zaws. Nyob tau kho siab tiag tiag. Tshav los tshav kub, sab los sab os. Tam sim no tab tom tas su wb tuaj mus yuav qhiav na. Tuaj mus yuav qhiav ntawm lub zos no. Hmoob tuaj nyob liaj teb ua zos nyob kiag nyob tag niaj tag xyoo thiab. Nyob tau kaj siab tiag tiag. Lub zos no mas nyob tau kaj kaj siab na. 43 kuv muab ntim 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 no ces tsis tswm los Ua es tshuav tsib hnab nyob puag pem kev. Laj tuaj ntau lwm ces thauj no pem mus txog pem qhov pem ces mam li thauj pem. Kawg ua ntawd. Thaum niag neb es muaj ib qab kaus xyoo xyoo. No yog qhiam dub na. Neb nim twb npaj thauj 50 hnab na. Lus pes tsawg? Tias lawv tuaj muab no ib lus, lawv tuaj muab ib lus, tuaj muab cov ib lus cuaj phav. Tus me nyuam dub tawv tau mus no li. Twb yog noob Hmoob Tsab yom. Zoo tshuaj heev na. Tuaj nyob no tag kis ze ze pov thawj, tag kis pov thawj. Yog no mas cawv no mas kis pov thawj pem teb xwb. Ib hnub ib hnub kis pov thawj pem teb xwb os. Ua ntawd nyiam nyiam zov ib chim ces ua ntawd laib kev tuaj mas ntshe ua ntawd mas ntshe zov rawv. Nws lam thaum es pom dheev xwb. Ib chim ces tab sis yog cov no nyiam nyiam ntawd nws tsis zov tas li. Nws lam thaum pom dheev ib ntsis ces nws ces peb niag lab thaum ntawd tsis tau muaj li yom. Niag lab nyiam tab sis muaj ces nws cav coj rau. Yog. Tij ua zaub qab qab es nqhis dej yom. Cas koj cov mus nrog tais. Tuaj yuav qhiav. Lub zos no tuaj nyob liaj teb, dej toj siab os. Tuam ciav no pem kwj ha los siv hab. Cov khaub ncaws no me.